Sakantikon ia A·chikko koboron rimchaksoa, da·alni koborrangko joljol parakatna. A·chik dolrang gitalgipa Babadam aro Dadenggre unit-ko songa. Ru·uta bilsirangna A·chikrang apsan bakrime ja·ku de·na gita nikjumanganirang dongani gimin gitalgipa A·chik Babadam aro Dadenggre unit-ko mejal salo songangaha. Dingtang dingtang biaprangni aro gadangni manderangko rimnape jatni dakbewalko ripingna aro jatna namgnigipa kamrangko ka·na miksongani ong·a ine A·chik dol uiatangaha. A·chik Babadam unit-ko songanian A·chik jatni apsan mele bakrime kam ka·ani miksongani ong·a. Unbaksana Babadam kattaan A·chikrangni dam·ako miksonge jatni tom·bimonganirango aro manianirango mongsonggipa ong·e jakkalgipa ong·a. Iano pangchaken mikkangchi unit apsan krimko ong·e kam ka·angna miksongenga ine A·chik dol uiatangaha. Apsan daken A·chik Dadenggre unit-ko digital hub ong·e re·mikkangangna da·oni chasongo jakkalgipa social media, online forum aro dingtang dingtang dal·damrangko jakkale uamangni kam ka·anirangko gipatna ja·ku de·ani ong·a ineba aganangaha. Babadam A·chik unit-ko re·dilna gita adita dilgiparangko seokangaha, jemangan Adam R Sangma President, George M Sangma General Secretary, Karak M Marak Vice President, Jolen CH Momin Joint Secretary, Salgira CH Sangma Organizing Secretary, Ramu K Marak Executive Member, Saltin CH Sangma Executive Member, Balna N Marak Executive Member, Natjeng CH Marak Executive Member, Maldin CH Momin Executive Member, Preni T Sangma Executive Member, Stone M Marak Executive Member, Pansing CH Marak Executive Member. Unbaksana Dadenggre A·chik unit-ko re·dilna dilgiparangko seokangjolaha, jemangan Matan CH Momin President, Raman S Sangma General Secretary, Bilsing M Marak Vice President, Indro CH Momin Joint Secretary, Chalak M Marak Organizing Secretary, Hela CH Marak Executive Member, Specialist CH Marak Executive Member, Nico M Marak Executive Member, Kumen CH Marak Executive Member, Palching A Sangma Executive Member, Jeleston T Sangma Executive Member, Griller B Marak Executive Member, Chambal S Sangma Executive Member, Chegrik CH Marak Executive Member, Alekson Marak Executive Member. Ia seokako man·gimin manderang tikatgimin kamrangko jako ra·e mikkangchi jatni aro songsalni namgnina kamrangko ka·anggen ine parakataha. Ma·sina man·gijakba mandeni manggisiko ra·echina South West Garo Hills-ni SP uiatanga. Mejal salni 12:45 bajimango saknabee dongenggipa saksa ma·sina man·gijakba mandeko Wadagri songni manderang Kalaichar Police Station-ona rimbaha ine South West Garo Hills-ni SP koborna parakataha. Koborko man·soani gitade ia ma·sina man·gijakba mandeko Wadagri songni Kingston T Sangmani matchuko uni noloniko cha·uako rim·na gita man·e uko biljimbe dokataha ine uina gita man·aha. Uko bakan Kalaichar PHC-ona porikka ra·na ra·ange sana bananiko dakenchimoba uni saknabeani a·sel janggi galaona sokaha ine uiatangaha. Ia mandeni manggisiko Ampati Civil Hospital-ni manggisi donchakram biapo donenga. Jekon salgittamni gisepon uni mahari ma·drangrang ra·e pachina mol·molangaha. Koborko name dake ma·sina gita Mahendraganj Police Station-ni Officer in Charge-ni mobile number 6009936382-ona ka·achina ba Investigation Officer-ni mobile number 8787602914-ona ka·ate UB SI Willie R Marakna uiachina gitaba South West Garo Hills-ni SP uiatjolangaha. Tura Supermarket-o pu·onani gamchatani bidingo dul doka program-ko ong·atanga. Ia changni Lok Sabha election-o manderangna pu·onani gamchataniko uimasiatna aro bang·bata manderangko pu·onanio bakko ra·atna gita mejal salo West Garo Hills a·jani Tura Supermarket-o dul doka ba A·chik jatni dakbewal rikbewal gita damrangrangko doke sakantina uiataniko on·atangaha. Ia mikrakatani program-ko Chief Electoral Officer, District Administration aro Tura A·chik Tetre apsan bakrime Systematic Voters Education and Electoral Participation, SVEEP campaign-ni gita ong·atangaha. Jeon bajarona re·bagipa chadambe, ma·a-parang aro bi·sa-desarang sokbae bakko ra·angtokaha. Ia program-ona a·jani DC Jagdish Chelani mongsonggipa ong·e sokbae so·ebaenggipa April 19 tarikni Lok Sabha election-o pu·ona man·gipa sakantikon an·tangni bilko jakkale batanggimin election-rangona bate bang·bata manderangko pu·onatna didiangan baksana ia Lok Sabha election-o 100 percent pu·onani chu·sokatna man·na gita didiangaha. Tura Mothers Union-ni Secretary Sumi B Sangmaba ia tom·anio dongpae bakko ra·gipa sakantikon ia changni Lok Sabha election-o an·tangna on·gimin bilko jakkale kragipa mandeko seokchina didiangaha. Ia tom·anio district officer-rang aro SVEEP campaign-ni member-rangba bakko ra·angaha aro batanggimin somoio ia program-ko chatro chatrirangna Tura Government College-oba ong·atangaha. Unbaksana ia tom·anio bakko ra·giparangna election-ni bidingo sea donggipa roborrangba sualangjolaha. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.